Hello everyone, welcome back again with me Rizal Firdaus. Jadi pada video ini akan membahas mengenai perbedaan orang kaya di Indonesia dan juga Malaysia. Ini adalah sebuah reaction video dari kreator asal Malaysia dengan channel bernama Cantik Van Empel. Teman-teman bisa subscribe ke channel beliau nantinya. Oke, nggak usah panjang lebar, mari kita tonton bersama-sama. Assalamualaikum guys, so di vlog kali ini saya ingin menceritakan culture shock saya, terutamanya pribadi saya ya. So ini cerita betul-betul pengalaman pribadi saya. Jadi maksudnya macam inilah. So kehidupan Jadi ini ini cerita saya personal ya teman-teman. Kirakan 100% untuk kehidupan, dan saya menceritakan pengalaman saya ni hanya 10% je daripada kisaran kehidupan. Jadi korang jangan berfikir saya bercerita ni, saya menceritakan memang full 100% tentang orang Malaysia dan Indonesia. No, ini hanya cerita pengalaman pribadi saya masa saya ke Indonesia dan sekarang saya kat Malaysia. Okay guys, jadi tajuk ceritanya ini ialah perbezaan orang kaya Indonesia versi Malaysia. Okay, saya cerita dari pengalaman hidup saya dulu. Pada masa saya kecil, masa arwah papa saya masih hidup, bisa menyesuaikan dengan ceritanya beliau. Saya ada rumah banglo yang ada 9 bilik. Jadi pada masa tahun 80, rumah 9 papa kamar. saya pernah keluar dalam salah satu surat khabar menyatakan bahawa papa saya termasuk salah satu orang terkaya, 20 besar orang terkaya di salah satu kota di Indonesia. Lepas tu, jadi ayahnya dulu tuh orang, selama papa saya masih hidup, salah satu orang terkaya di Indonesia. Kita sekolah akan dikawal dengan 2 bodyguard. Jadi bodyguard tu akan jaga dekat depan pintu kelas kita sampai macam tu sekali. Dan itu mungkin pada tahun 80 sekolahnya macam sampai tu, dijaga 2 bodyguard teman-teman. Agak depan luar pintu biasa, lagi. tapi semenjak berjalannya waktu saya tengok macam orang Indonesia ni makin banyak lah yang berbuat macam tu. Okay, contohnya satu anak akan ada satu baby sister. Jadi kalau ada 5 anak, 5 baby sister lah. Sedangkan saya macam sangat-sangat jarang menjumpai itu dekat Malaysia. Okay, lepas tu kalau kat Malaysia mungkin ada 3 anak. Kalau di Malaysia tu ada baby sitter jarang, kan, satu orang satu. Tu, or something macam tu. Tapi kalau di Indonesia, so, lepas tu, kata beliaunya rata-rata satu orang satu. Untuk saya pribadi, masa saya kecil lagi, masa saya umur 3 tahun macam tu, saya punya baby sister 3 hanya untuk diri saya sendiri. Pada masa saya kecil ya guys, pada masa saya kecil, orang tua saya bayar orang gaji 3 hanya untuk jaga saya seorang, sebab saya anak tunggal. Jadi yang satu tu ada jaga, jadi punya babysitter 3 orang waktu masih kecil teman-teman. Bibi yang satu lagi untuk mandikan saya, bibi yang satu lagi untuk suapkan saya makan, sampai punya dahsyat macam tu sekali tau. Itu diri saya Satu jaga buat jaga minum. Macam nak 2 sekolah, buat mandiin. hantarkan yang ketiga buat suapin kalau misalnya lagi makan. Biasalah. Tapi mungkin yang buat luar biasanya, kalau dekat Indonesia ni, kalau kita bayar driver, kita ada orang gaji semua-semua, dia akan layan kita macam berlebihan lah pada saya setelah saya duduk Malaysia ya. So saya boleh nilai macam, rasanya macam berlebihan kot. Tapi pada masa dulu saya kat Indonesia, saya rasa itu hal yang wajar. Sebab di sekeliling orang tinggal di yang saya kenal, semua dibuat seperti itu. Macam, faham tak maksud saya? Jadi macam kita turun dari kereta, driver akan bukakan pintu. Jadi bedanya kalau di Indonesia, drivernya mungkin berlebihan ya teman-teman dibandingkan di Malaysia. Macam kita nak makan, sampai jadi dia lebih melayani kalau di Indonesia dibandingkan di Malaysia. Betul-betul sediakan pinggan, apa semua-semua kita duduk sediakan pinggan semua-semua kan. So macam ada satu lagi kisah, itu tadi cerita tentang diri saya. Lepas tu saya punya kakak sepupu perempuan itu lagi dahsyat guys. Dia punya suami kira berjawatan lah di salah satu pekerjaan di Indonesia. Suami dia berjawatan tinggi. Korang bayangkan ya, dia punya anak 3 lelaki, 1 anak 1 bibi. Nah ini cerita lepas mengenai untuk diri dia sendiri pun dia punya asisten bukan dia. Untuk kerja ya, asisten untuk body lotionkan badan dia. Dahsyat tak? 1 anak 1 bibi. Nyata, sepupu saya sendiri ya. Jadi pada masa tu saya fikir macam biasa je katakan. Tapi bila saya dah kahwin, punya asisten suami saya buat nampak, melakukan body lotion ke badannya. Dahsyatnya, kalahkan anak sultan lah. Sampai suami saya pun kata macam tu guys. Jadi macam ibaratnya ya, boleh sampai
cousin saya tuh nak kencing sampai dibukakan pintu. Nak pergi tandas pun sampai dibukakan pintu. Sampai sebegitunya sekali. Tapi itu memang real. Itu real di kehidupan saya. Lepas tu nak makan just tekan bel. Nanti bibi dia naik, bibi dia akan tanya, aja dibukain pintu WC loh teman-teman. Kalau tu macam malas makan kat lantai itu bawah, real ya, dia akan tanya pengalaman apa masalah pribadi ini. beliau ya. Nanti dia akan request lah, okay saya nak makan ni, dia bawa naik atas. Lepas tu nak pakai kasut pun diambilkan kasut dan diletakkan di bawah badan dia. Jadi so cousin saya bila nak keluar rumah dia just pakai kasut, dia tak pilih sendiri. Dia cuma kata bibi saya nak pakai beg yang buat kuning, request makanan. saya nak pakai kasut yang hitam. Bibi tu dia sediakan semua. Tapi memang spesial dia digaji untuk tu. So asisten pribadi lah kiranya. So macam tu lah, dahsyat kan. Jadi bila saya pindah kat Malaysia, saya pun ada jugalah kawan-kawan yang kaya. Tapi tak adalah sampai macam tu sekali maksudnya. So kaya tu kaya lah. Kaya yang untuk shopping, barang kat badan ni branded gitulah. Tapi tak ada yang sampai kehidupan ni macam diagungkan punya dengan teman-teman di pelayan. Malaysia Dengan yang kaya tapi tidak seseorang seperti yang itu bekerja. juga. Itu maksud saya. Jadi masa pada tu saya ada keluar dengan kawan saya. Dia salah satu wife kedutaan Indonesia yang dapat job dekat Johor Bahru pada masa tu. So kita makanlah dekat salah satu restoran. Saya dihantar driver dan dia pun dihantar driver. So bila kita selesai makan, si wife-nya kawan saya ni dia tanya, "Mbak cantik dah. Okay saya mau pulang dulu ya, gitu. Saya nak balik dulu." Lepas tu dia call lah driver dia. Okay dah selesai. Lepas tu driver dia ambil lah depan restoran tu dan dibukakanlah pintu. So saya tak terperanjat sebab, tapi yang saya terperanjat, rupanya kalau dia tak duduk Indonesia, tapi dia sebab driver dia pun kedutaan tu ambil juga depan Indonesia lah. So macam tu juga dibuatnya. Memang pattern macam ke Indonesia. Sewajarnya macam ke Indonesia akan dibukakan pintu semua. So bila saya call driver saya, saya kata saya dah selesai. Lepas tu driver saya bukan dia datang tapi dia kata okey, puan jalan je, saya dekat Jadi menurut seberang dia jalan. tu udah pattern ni cerita mengenai pengalaman lah yang kena seberang jalan. orang lain yang jadi macam tu lah culture salah satu shocknya teman guys. dia. Jadi perbezaannya macam tu. Lepas tu ada lagi satu kisah kawan saya yang pernah syuting kat Malaysia. Jadi ini lawan main saya. Masa saya pernah syuting dengan dia, kebetulan dia dapat rezeki dia syuting dekat Malaysia. Dia waktu itu main cerita tajuk 9 kalau tak silap. Lawan main dia Beto siapa gitulah. Saya pun sempat jumpa Beto tu. Saya sempat bergambar dengan dia orang. Lepas tu saya tanya macam mana syuting kat Malaysia kan, sebab kita syuting kat Indonesia kita akan dilayan. Jadi dekat lokasi syuting pasti tempat akan ada pekerja yang akan macam ambilkan kita air, ambilkan kita minum, yang kita boleh suruh pergi kedai, macam tu lah. So bila dekat Malaysia, kawan saya kata kita nak makan kita kena ambil sendiri. Kita nak ini, kita nak itu kena ambil sendiri. Jadi macam untuk parking pun kita akan cari parking sendiri. Kalau kat Indonesia kebanyakan tak. Jadi untuk pelakonnya, untuk artis atau aktornya, semuanya selalunya sudah akan disediakan tempat. Macam kursi akan diletak nama macam cantik. Lepas tu air jadi mineral kalau di Indonesia akan dilayani diletakkan nama teman-teman juga ya cantik. untuk pemain So, film. kita nak makan, Tapi kita kalau di cakap, Malaysia "Mak, kata tolong beliau ambilin itu semuanya dong." akan dilakukan oleh sendiri. Nanti pekerja dekat location syuting akan ambilkan kita makan, so kita tinggal makan. Jadi macam tu lah. Jadi kawan saya kata kat Malaysia ni macam untuk di kawasan, untuk di lokasi syuting ya. Jadi macam tak heran sangat lah kalau ada pelakon. So memang dia akan tahu engkau ni pelakon. Habis tu so what? Macam tu. Jadinya kalau kat Indonesia tak guys, kita akan di service, kita akan diagungkan macam tu. Lagi-lagi kiranya kita dah ada nama kan. Dah ada nama dalam dunia entertain. So kita sebenarnya kemana-mana lagi senang. Nak buka pintu dibukakan, ibaratnya lah, sampai macam tu sekali. So jadi macam tu guys. Jadi pada masa saya model pun, saya ada satu geng yang memang kaya lah boleh dikatakan. Sekejap ya. Lepas tu macam mana nak kata, tapi korang jangan fikir
saya nak sombong atau macam mana ya. Cuma saya tiba-tiba terfikir, rasanya macam best kot kalau saya bercerita culture shock antara orang kaya Indonesia versus Malaysia. Jadi ini sekedar sharing ya guys. Jadi okay, so saya teruskan. Pada masa saya model ni, saya ada satu geng yang memang kiranya kaya juga. Jadi pada masa tu memang kehidupan kita ni hanya untuk saling show off kalau menurut saya lah. Contoh macam kawan saya baru beli bag LV ke, Gucci ke, Hermes ke. So nanti kawan-kawan lain akan yang ibu ini beliaunya model, takkanlah teman-teman. Aku tak ada, sedangkan Dia kerja punya kita sama. geng Dia ada duit, perempuan aku tak ada masa duit. itu ya. Jadi kita pun akan nak upgrade lagi. Kita akan beli lagi. Badan kita macam dah malas lah nak pakai barang kemas. So kita semua diamond. Jadi pada masa tu, macam sekarang lah saya fikir kat rumah Indonesia tu saya ada bag LV, bagai, ada diamond. So untuk apa sebenarnya? Jadi itulah salah satu pengajaran yang saya boleh ceritakan ke anak saya, sebab saya pun ada anak dara kan. So saya kata boleh kita berkawan dengan orang kaya, tapi kita jangan terbawa-bawa lah maksudnya. Sebab semua benda yang kita beli dengan keadaan ya, teman-teman, hanya untuk menunjuk, semua tak ada function lah menurut dia mikir saya. Semua barang ini buat apa? Jadi so macam tu lah guys, sharing saya. Kalau korang suka dengan vlog macam ni, nanti saya boleh lagi buat vlog lain. Tapi bukan untuk membeza-bezakan ya. Hanya untuk menceritakan. Jadi untuk korang Malaysia, korang boleh ada fikiran, oh rupanya macam ni lebih kurang kat Indonesia. So orang Indonesia pun boleh berfikiran, oh macam ni lebih kurang culture kat Malaysia. Jadi korang jangan berfikir saya nak membeza-bezakan, sebab saya dah terlampau cinta dengan kedua-dua negara saya ni. Sebab kat Malaysia pun saya dah belasan tahun, kat Indonesia pun saya daripada lahir hingga saya ini nggak buat beda-bedain ya umur 20 tahun lebih. Jadi tak ada alasan saya nak membeza-bezakan kedua negara. So kalau korang suka, jangan lupa tekan like, comment, subscribe. Dan jangan lupa beli all produk saya RM10 saja. Korang boleh terus check link Shopee-nya dekat description box. Thank you guys for watching. Bye-bye. Nah, jadi seperti itu ya teman-teman. Jadi inti dari video ini itu adalah beliau sharing pengalamannya bagaimana sudut pandang orang kaya di Indonesia dan juga di Malaysia. Kalau di Indonesia, kalau kita punya pelayan, kita tuh merasa diagungkan atau diistimewakan. Jadi semuanya akan dihandle oleh pelayan tersebut. Kalau bisa dikatakan kita itu bisa dirajakan, diratukan seperti itu. Tapi kalau di Malaysia, itu sewajarnya aja. Jadi kalau misalnya contoh tadi, kalau misalnya kita lagi syuting di Malaysia, kita tidak akan dilayani sespesial itu daripada di Indonesia. So, gitu aja teman-teman dari video ini. Kalau teman-teman suka, silakan like dan juga subscribe dan kasih komentar teman-teman perihal hal ini. Terima kasih and I see you guys on my next video.